castigado, os voy a presentar y contar la historia de unas teclas brutales. Las keycaps se llaman PBT Row. Estas teclas aparecieron en forma de boceto en abril del 2021, justo para el Día de los Inocentes del April Fool's Day. Al tener mucha aceptación entre la comunidad, el diseñador decidió hacer el concepto realidad y justo para el April Fool's Day del año siguiente, 2022, abrió la compra en grupo o preventa de las mismas. Luego, 6 meses después de la compra, las recibí. Son fabricadas en China mediante gestión por parte de Nobel Keys, que es un gran vendedor. Estas keycaps se financiaron con la intención de estar luego disponibles en stock, así que es posible adquirirlas hoy, desde España o cualquier parte de Europa, mediante el vendedor Oblotsky. Vamos a ver un adelanto de ellas en mi juguete de mano. El diseñador de las keycaps es Vip y su estética está inspirada en el diseño gráfico de estilo brutalista, de ahí el nombre de Raw, que significa en bruto, crudo. Las etiquetas de las teclas son pictogramas que recuerdan a los glyphs de las míticas fuentes Windings y Webdings. Aunque las etiquetas parecen muy crípticas, si os fijáis en detalle, la mayoría de los pictogramas simbolizan directamente con su dibujo la tecla que representan, o bien la inicial de la palabra del dibujo es directamente la letra, por ejemplo el icono de la mano, Hand, es la tecla H. Voy viendo muchos keysets, tengo ya demasiados como iré mostrando, así que trato solo de hacerme con los especiales. Estos me gustaron a primera vista por su originalidad, al ser muy diferentes a diseños más clásicos. Las características de las keycaps en cuanto a calidad son de perfil cherry, plástico PBT, 1,5 milímetros de grosor y las etiquetas están impresas por sublimación de tinta, lo que se conoce como dye sub. También en esta ocasión, comprando un kit base, ya tenemos las keycaps necesarias para completar nuestro teclado, ya sea de tamaño completo, TKL o 60%. Nunca sabremos si las teclas PBT Raw se trataban solo de una broma brutal que se hicieron realidad por la impulsiva brutalidad de los aficionados al teclado, donde el mítico Shut up and take my money, calla la boca y toma la pasta, es el pan nuestro de cada día en este hobby. Para estas keycaps no hubo diseño de alfombrilla a juego, así que utilizo una alfombrilla de diseño neutro que combina bien con muchas teclas. Vamos a ver qué tal suenan, aunque recordad que todos los elementos del teclado son influyentes en el sonido resultante y las keycaps son solo una parte. Nos vemos en el próximo castigo.